Af hverju eru hundar alltaf með blautt nef? Fyrir því eru nokkrar ástæður, aðalega þó tvær. Þeir nota þessi leið til þess að kæla sig. Hundar svitna ekki, þurfa þess vegna að losa út hita með því að láta tunguna lafa út eða bleita á sig nefið. Svo er þetta líka að þeir finna betur lykt ef að nefið er blautt. Svo finnst þeim þetta bara þægilegt líka.